masa Tuhan kami tujulung di bagasan manuguton atau boto kami di kani basan totong nas mereka kami dok nama ngiri kami satikin nang salpu satu bagasan sederio totong kami dapat di bagasan kami langsung di bagasan tikio pe Tuhan totong pe kami mangidu tujulung ada totong boto kami horo na boy hatur sanan dok panggilan kami mata hibor hatna kami sa tuan di bagasnya anak penamnon imam mabuk palumia mo totong atong ni jorong na bedai nalang najalo pasu-pasu siya tuan ni na kosong nalang mamika doon pasal kyo man sila Tuhan alay pos koronan ko totong na padong salut ng paramarasya kami tungani maham tong ibatan barmo satu selanjutnya tulon nang pasatan na pijulong ko matotong nang alian pasu-pasu dito atong ni ng gawin magsasada puji hama dengan ibasam na menotong may hotro di saliling na amen. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti janjimu Tuhan. Menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti janji-Mu Tuhan. Tulah
demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Puji hamu maguar ni Jehovah, mamuji-muji manamu ali naposo ni Jehovah. Puji hamu ma Jehovah, ay perlinggan basa do Jehovah. Ebihok kamu maguarna ay nasulungan do kubala. Martaniang manita. Ada Tuhan di bawah amanami na di bawah hijau. Horo na mga turho pag lumasari teoni. Di dahoro naman na niyon na masakap naing marbagas. Jalan naro na sila mangido paso-paso. Atau sa itatak na sila di bagasan na sinirohan. Paso-paso jalan mo di mana sila mahiti-hiti pagkahorongin. Raja mana sila mahiti-hiti tot di perbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasan dami pardongan saripeo na siday tangihon matang yang namion alaniasi dohot horong ni roham. Amen. Tuhan maaf. Pasu parboga
Januari kando purba dohot Siti Hardi Boru Sagala nang majalo paso-paso pardo masariteo mamuk kasadarion nagabi ujahan di ulota laos ujahan di pardo masariteo munana dua kata itu kata nata surat di sada Petrus 4 ayat 10 songonom ma didok masih pature-ture mahamu marguru tu asiasi na jinalona songon akka juara bagas na buju di ragam-ragam ni asiasi ni debata di hata Indonesia didok layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang sebagai pengurus yang baik dari kasih karunia Allah. Masih pature-ture mahamu berguru tuasiasi na jinalona songon akka juara bagas na buju beragam-beragam ni asiasi ni debata ima sahatna oras marita saduk na manginang amok kamanami nani tapakatopot do waktu udah manang ruhut parsaripeon ni halak Kristen ya sakap na ima pasauton lomoni rohani debata jadi mulu marsakap pe sadaburu laho pajongcong pardo masaripeon laos panulubi natoras kedua belah pihak panulubi do hotak karaja dipasahat pasu-pasui margiti guriana anggo tujuan na manang punna laho pasauton lomoni rohani debatado dada pasauton lomoni rohani jorma. Jadi langsung dia pe latar belakang nih parsaut nih sahalak bawa do sahalak paropuan manang dalirik pe mardonga nih manang nasatokin di parbogasonna lahu paujuk kosa totu naik ke pasautonna sakap ni debatado lau sakap ni debatado paturusun na duai lau pasauto sakapna. Jadi dada sakap ni jorma pasauton parsaripeo muna na duon amang Januari dohot inang Siti Hardi di zon ala itu sakap ni debatado di patulus sakapi lau patuluson sakapna di portibion saliling mangun hamba alani mulu ditahi debatape hamunana dua kita akan pasaripe mulu ditahi debatape kita lau patuluso sakapna dan di paso buboti jolmai soalong silehon-lehon di bana di parari debatado nasa narikot di lehon do talenta di lehon ragam niaka habuyon asiasi laho marpanumpak tu ulaon naganupari pasauton sakap ni debata pakke talenta asiasi nalong diho laho manupahi tuak kaulaon parrumatanggau pasauton lomoni rohani debata. Jadi mulu dipakai hal di korino nakingan hamaloon nai habuyun nai mengajari ko
batuturo do gabe kurang malo akan amarende. Perkingan Tuhan menuntut, Tuhan meminta kepada kita supaya kita menjadi pengurus yang baik. Seorang pengurus yang baik memakai talenta asiasi na pinasahan di bawah kita. Lalu pauyulihon parsauran, pauyulihon tumuan, pauyulihon bagas saripe ditomani bagas ditomani ulia na ditomani kapunguan na asing. Untuk itu jangan biarkan dirimu menjadi seorang penonton. Ibu atau sahabat penonton, tinggal diam, duduk diam, menikmati apa yang diperbuat oleh orang lain. Dipaimaina jolma donganna patupahon nauli, dan pitor di batu jolo ibana patupahon narong di bana lahu manupahi punguani, lahu manupahi keluargai, lahu manupahi parsawani. Runakingan, jangan buat dirimu menjadi seorang penonton, tetapi buatlah dirimu menjadi seorang aktor, pelaku untuk melakukan yang dikehendaki oleh Tuhan. Jadi kita jodoh sebetulnya rondo di kita kemampuan ini, ada tarik kita gabe penonton, gabe malah marsobu-sobu kita si patah, murusubui di udah dongatta punguani. Tapi sebetulnya di hari kotor do kita di punguani, di hari kotor do kita di udah ni nang jaka parsauran asing pe. Ida muma talenta na saat Tuhan maman asiasi ni debata na saat Tuhan. Biar gawat debata do kamu alani dilehor do asiasi to umna juga. Nama lo marhata, nama lo martangiang, nama lo marsau, nama lo manguda, nama lo doklar kanasi. Pasti ya dong dilehor debata tu kita talenta tertentu. Si pakiot tamai tuaka ulaun tertentu dia kepartikian narikot tom ni debata asa tulus sakap ni debata marhiti hita. Jadi menurut aja di datar surati nanilehon ni debata talentai nanilehon ni namora ujumur hatibana marhuta sada dilehon tuna sada 5 talenta, tuna sada nari 2 talenta, tuna sada nari sada. Nalimai di pada mana talentai gabe 10 gadda, naduai di pada mana talentai gabe gadda gabe 4 alaina sadai ditanam disipal gabe las hot mai ro di saling dilingna laos dibuat mai musisi di bana ai didok mulu haposan di bana di nautik haposan madina gudang haposan di namet haposan madina balga pasahatun matuakkar para romakian nasian akan aso para rohani ala so dipakai. Jadi ida hamuma amuna dua dia mahalubian ni nanilehon ni debata tu huamang, dia mahalubian nanilehon ni debata tu hoinang nabuyan memanupahi ulaun namasa di parromatang gaon napasautun lomo ni rohani debata binero namar saripei masih jalowan saling menerima di antara kelebihan dan kekurangan. Mari saling menyempurnakan. Jadi naswarong di Sipurba, arong di Bursagala, di Patupai, gabe Sikko, dan gabe Kumurang. Jadi mulu di Pasobu Bursagala do ala swarong di Sipurba, ulu sudat akaudaw lumonirawani di Bata. Naswadong di Bursagala, HP adong, hagugon, habuyo tanak kanasing, adong di Sipurba dan di Pasahati, ulu gabe sudat sakap do lorong rohani di mata. Jadi gabe juara bagas taposan ma pengurus yang baik nama makke na adong na pinasahan di mata asatun tulus sakap ni di mata marhite rumah tangga muna. Jangan menjadi penonton, tetapi jadilah menjadi aktor, pelaku firman untuk melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan.
Dangyo kamu majolo hata di debata tari waktu pada masa ini. Dung ditompa di bata jol mana perjului biro ibana ma dang dinggan sasada bawai ujung. Ubahin ma di ibana sada buru panggu di ibana bahin aku ni biro Tuhan Yesus galuk na ulak pun naniulina iya suara nama mainan nakalakukos sado. Pangalakuk donang nama dua nasirangi. Atong na pinalong ni debata dan jadi sirangan di jolma. Sono to dilok hata ni debata tubaway. Kamu ke bawah aholong yang mapagdi kutamu nabi songo Kristus na makaholong ibuyay. Jala mga lehor diri na bumakopsa. Unang murang-murang ang guruk gopak na sida. Ikon marroka kamu madomani na sida. Sangat baik kamu na sida songo dumapanean di hamuduan na sorasuda. Dumi sono do dilo kata ni dewata tuak kaburu. Diolo yak kaparopo mabawa nabi songo panguina di Tuhani. Ai bawai do uluni parti hutana songo Kristus uluni huyai. Iko botor korman koman madong halapohon dohok hamenahon ni toddi parani ni burburui. Imana arga dijuru ni dewata do dijuru ni jolma. Atong sohon akan nama parangi on hata di debata mahamu sumulukon para singiroha dohot labasaon dohot hasere pun miroha mahamu masih komunian mahamu dohot masia-sia-sian saluhut riting miroha muruk rimas panonggahion dohot pangicahioni daw masian hamu alai dijam di saluhut na masih Allah memahamu ai ido rahu ni nasubinggan dungi dame nasiat debata imamangarajai di bagas rohamuna jala saluhut na binahin muna mahiti-hiti guar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ugaw muna atong do urba oro doho makajong ko di jolo ni debata nauboto saluhut dohot di jolo niya kadongan na pumudison na di Pangiluroham do si Siti Hardi Boru Sagara na nilirik mo gabe do ngambo saripe nauro do ho makahorong iba na siyan nasa roham dohot mangulaho siyan nasa gugum uhut maparangi ho parangi na badia alap dohot iba na nauro do ho mga juad dohot hagaleon na tung sura umurang parangi na jala na sotupa paulahom mo manang tarit konom mo iba na paima sinirang ni hamatian hamusugot molo na usada roham mangului saluhut nai dokma adusmu. Nawala ako. Selon ko ni ma patapang saluhut. Namanukun maaw do diho alainang si Siti Hardi Boru Sagala niririt ni si Januari Kando Purbaon bahid dungan nasaripe. Nauro do makajongjok ko di jolo ni debata nauboto saluhut do di jolo ni dongan na pumudison. Na di Pangiluroham do si Januari Kando Purbaon gabe sinodukmu oro doho makkaholong ibana siyan nasa roham dohot marpala pangalaho na ture maralupon ibana dohot marparangi ho parangi na badia pabua ina halapristik ko jala na sotupa mahilolok ko manang tadik korom mo ibana paima disirang hamatian hamusugot mulunang sadaro ham manguloy sa luhunay dokma alusmo. Atong masih lehon at tangasyamu mahamu pabuha kot ni padamuna. Ako so di debata duau napasakat kon hata na tuhamu. Marhiti-hiti guar di debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia do au maddo. Na pinadungo ni debata dan jadi sirangon ni jolma. Amen. Jalo kamu mapasu-pasu siyan Tuhan debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doktor di porbadia. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana bidamu. Di nopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasar rohon madamena tutor di munabi. Amen. Saat doa ta pasu-pasu petugason untuk keluarga yang baru Januari Kando Purban do Siti Hardi Boru Sagala. Nama jalo pasu-pasu pertugasan di hari Sabtu 10 April 2024 dohot hata si paingot masa kapulatulian mahamu marguru tu asi-asi na jinalona
songon akka jora bagas na burju di ragam-ragam ni Asia sini debata. Sada Petrus 4 ayat 10. Padita dalam masuk-masuk, padita agak beres di dalam, padita dalam hotel simbolon sarjana teologi ditandatangani bahwa disahap. Amen. Oras balik ke saluna.
Dalan. Belum berani saudara. Sampai nomor, baik. Berhenti. Aman mulai bersama. Saya terulang, katakan perlu nanti dari saudara. Di hari Sabtu 10 April 2024 iman tak surat di Hebrew 2 ayat 15 Solma hatana disi asa di palua sasudena nabi nakatoban ni biar iroha managam hamatian saliling mangolu di Indonesia, dan supaya dengan jalan demikian ia membebaskan mereka yang seumur hidupnya berada dalam perhambaan oleh karena takutnya kepada maut. Songonima hatani debata, bartua dona tumangion hatani debata, jalan au diopsa. Amin. Tunggu Nabi sadarion lumuri tupar saretiom ni anak lumuri. Kali Tuhan jago nami mah beragam makapasupasu sadarion ala ditamatur hoku di lom nami mamuka saat tun menunjui postura nami di Tuhan las kiloha uluk-uluk saluhna parbuin di lom nami sadarion atau tujuan nami mah Tuhan ala niasi lo tolong yang berhambat Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Di punggungan 16 di roha Yamuna mola asuto bulu. Ison rodohan siang toga tomani huria HKBP pertemuan Pulau Sapul. Ima makalason yang akan dihuriai daun panjalo pamas-masuan siang Tuhanta di bata marhiti apostolan.
iselani amang bola sulut namin naing mula tama mula ta ibagasan sa daryo dan dia menamang parmusin namin didok di sana musasada ayat sada dimula di pulangan itu pak debatama langit doh tanah alani adorang sesusi jubolo majolo amang parmusin kami adolo kamu tu debata situ dusada baik pe amang permusik nami aduan mau kamu mah ima tutuhata Yesus Kristus lang mokop portidion na badual kita siang dosa do amatia alani mah aduan kamu mah tutuhata Yesus Kristus alolo kamu mah amang tu situan matoro amata raja nang inata soribada daliat nalolo asa tu panotor ni saluhuna harus tulun nang soniaka nang udang dia sida alolo kamu amang situan matoro baik kamu mah amang parmusi kami ima godang mula-mulai ala debatado si tompa saluhut patut kita maksobat di bawah jawaban. Alah dia mampan musik nami, baik kamu mah kodam sobat. Jadi. Hidup Tuhan Yesus. Barita hamu ma barita nauli kuliat portidio. Asa saluhuna boy aka aporsia mananda Yesus Kristus si baluai. Alania ma asa tekuma godang liati asa makaliat hamis ya toma-tomani. Memang nang majaro pas-pas para masaripeon anak parumay dula kasan tigaw posrohan namin marhidil kadang yang muna dinang sipul liway ang ulaw ta makuhurlas ni roha matutulaw ron daway sangak madidibata tungkulong ni kata muli ate may nagutan pasantang ito ang muna pangula ni uriya namin silang-sangay na nga matapalita las paroha muna marhidil diya muna sa puluhan ganito sa puluhan so may nagutan patubang kami las parohamuna asal siti masih bapagulak-gulak pangarahok na tugsong ibay na buhay patubahani dimultiyo na sa dia amat tariwatama na magbuhay pas-pasuna himma tutu ilas tiro amuna ipamanadukpun huriyata ipatapahamudo sinumon ipatutungan-tungan di huriyay jadi soalnya di situat madawolong nami arirang naman alto
mananigatan di babiyak. Oras mahami na matyalo, pangula ni hurian ang salud na punguan ina. Tugat dalam hati kamu na muna subuk parga buba. Betul ya. Tugian apa siapa? Gak ada. Alam mo kasi puro ni buhay hati lima mabuka ulaw non. Isyarangi tinaruman na mo ang tiyo pinahit pa ng mata. Bayan ma si tiyo laos panunuma. Asada sumarata kay. Opan na kaning nang di jala bangulan Huria maridi alu-alu. Jadi do sumarata. Napola pakaian alu beda kay. Jadi dia mula pada nami. Baik. Iba ka sa pikiran marpuan pinopandok punami suraja purba. Ang kinami lubato para nami lubaga bokor ubere ng pangku. Baik. Di mana marhidel nung majalo ka sa paso pada ka sa repel do parumain namin. Marhiday amang padanami ng makalasok namin ng pikiran. Asa siyajur mula siyajur mula dompa. Yang anak nihudang na yung buwan pasarati. Betul. Baik dalam masa kodang mula las pada yung ating dompa. Talungo na dia do parumain namin badang masyo udang lihat. Abi.